Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Ruáingga zati báiyain? Gom asó bóli acá gorómar, alhamdulillah. Allah pakor cúkuriya, muiyó Allah Robbul Izzote moré sói salamot raikké. Te hás gorí de asé Mog bagir de asé hodún bot Facebookot, Facebookot góli no fare mane dahá zadde. Ebbe ze honó giyan modé gólile social media modé asé mane ehón Mog bagir bot hín beci bolbola dahár mane. Mog bagi e adde ULA, tará dini zonor, dini party to uggúa. Toi dini partyr bot aré de asé bot ekkánot diyóre de asé héndilla bot urai dahár. Ar Mog bagittún kessú ST bot asé diyan ekkán, ar kessú gasór bot asé. Tóile bot ín hoçé faiyé héen goittó sailé, bot ín de asé, zettór modé de asé military ókkol, Háñcuratar gáñṭittún, baade Merullar gáñṭittún, yar baade de asé, Nakaka tún, Nakaka ŋá héndilla de asé mane ki gáñṭi ókkol ziín niki uçí giyé goi de asé military dai óide. Gáñṭi híinor modé ziín ST bot diyan ekkán accíl híin ó faiyé. Ar gasór bot ziín asé, iín de asé Ruáinggar bot. Ruáingga ókkole age decót táiti mas maitto de héndilla zaillar bot ókkol. Iín beggún military e séngori ar de asé raikkíl doijjar modé, zettót military giyé goi, bot iín beggún Mog bagi ókkole faiyé. E Mog bagiye bot híin loiyaré, Ruáinggar bot loiyaré adde, militaryr ST bot ó diyan ekkán asé de híin loi doijjar lamiyaré dhahaiti gorédde eriya. Toi Bangladecór manúic óiti, Ruáingga óiti héndilla doijjar modé mas saitó zade asé uá. Bangladecór kemottu kessú Ruáingga, ar de asé Bangladecór estani, Bangladecór manúic. Toi miliyóre de asé héndilla zalor bot ókkol doijjar modé lami de asé. Toi doijja ziyán Bangladecór adde Arkanor mazé maijjé ziyán címantor doijja asé, yián honó ga ga Bormar ékultún Bormaye fain gorí no faribó. Yián de asé doijja dini kúlor dori banor modé mas sai há fare de héndilla ekkán doijja. Te ehón hálote dekídde Bangladecór manúic lamilé dóri loi zargói Mog bagiye. Mog bagiye hoódde ki tuáñra añárar doijjattú mas kella sur gorór. Yián bóle Mog bagir doijja ói giyé goi. Tóile yiánor modé bicí báfa sinta gorón za, Mog bagiye dec óiti, mura óiti, doijja óiti beggún zodi endilla dohól gorédde óile, Bangladecór maincé yó mas sai no faribó doijjattún, yátoke Ruáingga ókkole mas saádde óile endilla dóri ar loi zai. Toi manúic ínoré hon hálot gorí féle kessú baijjar modé mori zagói, kessú de asé mane hána fani no di, lati maitte maitte cúa gorái féle, addhir thal banai féle. Te endilla zalem Mog bagi ínoré hótom gorá foredde óile keéngorí gorá foribó? Ruáinggattún hámaka Bangladecór maincór loi miliyóre endilla gorí ham gorá foribó. Bot de asé Ruáinggattú yó zura foribó, endilla añctó doccán loti bot de asé zuraiyóre e doijjar modé lama foribó, zeén niki Mog bagir bot ókkol tuwai tuwai ar de asé endilla attack ókkol gorá foribó. Yián no gorédde óile Mog bagiye hoódde ki, doijja yó añárar, dec ó añárar, eçé honikka mas sai no faribó. Sur goré hoóde, doijjattú mas saá de íba sur dóre hoóde ítara. Iín ítara babor dinna doijja niki, íba ki guda óiye de niki? Mas kella sur gorór hoóde, entú doijjattún mas sur goródde óile hoóde bekanuni, endilla tuáñra mas sur goródde óile tuáñrare dóri felaiyum, ítara hoódde endilla. Te ar de asé 1400-or uore manúic ókkol dóri ar tará golaijje de asé, manúic ókkolor hálot hondilla ói giyói, cúaiyóre addhi ói giyói, kessú baijjar modé mori giyói. Te endilla zulum ókkol gorédde óile yián zulum de asé Ruáinggar uore yó ór, Bangladecór maincór uore yó ór zulum yián. Sirif musolmanor uore ódde. Tóile Bangladecór musolman adde añára Ruáingga musolmane zodi ettefak ói miliyar zodi mocorar sáte Mog bagiré zodi doijjattú sáf no gorédde óile, doijjattú óiti, kulottú óiti sáf no gorédde óile Mog bagiye zendilla bol dahár, kulor uore yó, fanir uore yó, Mog bagiye beca beci bol ókkol dahár. Te etolla bóli mor báiyain, ruzar mac aiccé, izzotor sáte ruzar macoré hoijja fózzat sára, cántir sáte ruzar maccánoré falon gorí baade, ruza zai baade de asé ki goríba de ekkána gorí báfa sinta goró. E Mog bagi ínoré hótom goríbolla bóli Ruáingga juan ókkolóttu toiyar ówa foribó za bozza. ARSA boniyóre beggúnottún doriyat óiti, kulot óiti, fanit óiti, hálot óiti beggúlla lamiyóre Mog bagi ínor uore ekcen hámaka luwa foribó, ínor fisali lagi táa foribó. E ducmon zalem terrorist Mog bagi ínore hótom goríbolla hámaka zaga bozagattú attack gora foribó, fanir uore yó, doijjat ó, Kulor uore murát, farát, geramot honó mikká Mog bagi tái no fare fán. Héndilla gorí aré Ruáingga beggúnottú miliyóre hámaka zalem Mog bagi ínore de asé hótom gorá foribó. Onorá Bangladecór kemot asó de báiyain ókkol. Ruzar macór mazé ruza dóri, nomás dua fori, Allattú dua goró, onorár azadi, onorár hók keéngorí faiba de yían Allattú mago. Allattún dil tuaijjó diyaré de asé, rahámotor nozore, sukór faní feli, át tuliyaré mago, azadi faibolla, fúañti fúañti onorá solla mocóra goró, Romzan zai baade fura Ruáingga miliyóre jihádolla bóli toiyar ó. Jihád yían gorón sára honó hók azadi no faiyúm. Bangladece honó añárar hók loi di no faribó, fura duniyaiye honó hók loi di no faribó. Onorá kessú acá goródde táibo Bangladecór kemottún, BNP e de asé ham faiyé, Cék e de asé zibá, Tarikur Rahman zibá asé, íbaye ham faiyé, tóile Ruáinggar hók loi di faribó, en no tháijjo. Aijja hailla gonti gonti híbar limit 5 bosór fúrai gilé ódode Ruáingga, Ruáingga ódode kemot tái zaibi. Dhaktor Yunus e de asé fura Ruáinggattú maf saiyé. Aññí kessú thaim de asé, mani ki Prime Minister or mazé zimmadar or mazé tíailám, tuáñralla kessú gorí no fari. Toi de asé no fari zehón yíanolla aññí de asé tuáñrattú maf sai, aññí bidai liyaré de asé hamottú lami zairgói yían goi, Ruáinggattú maf saiyé de asé Dhaktor Yunuse. Te héndilla Dhaktor Yunusor thaim giyé goi, íbar thaim fúrai giyé, íba kessú gorí no fare. Cék Hasina aiccó 10 bosóror mazé kessú gorí no fare. Héndilla BNP r neta zibá de asé, Tarikur Rahman, íbaye yó, íbar thaim gonar din ín 5 bosór fúrai zaibói de, íte uddá no faribó, íbaye yó kessú gorí no faribó. Toi héndilla óile Ruáingga hók azadi no faibó, Ruáinggar hók Ruáinggattú loibolla toiyar ówa foribó, mariyóre adde moriyóre, Mog bagi zalem terrorist loi loçiyóre. Mor báiyain ókkol, acá gorír onorá buzí faijjó, bicí gín fitta táka foribó Ruáinggattún, endilla gorí Bangladecór kemor mazé 1 bosór, 2 bosór, 5 bosór gonti gonti 10 bosór ói zargói de, ín hoiyá zargói de onorár azadi no far mazé, gulamir zindigir mazé. Onorá joldittú joldi baiththá thaimor mazé hók azadi faite mone hoódde óile, e Mog bagir fisali lagi táa foribó. Mog bagi zeçé asé héçe tuwai tuwai mara foribó. Zeén niki Mondhúr mazé, Búsdongor mazé, zeén niki Mog bagi ziyól hána ókkol banaiyaré Ruáingga ókkolore golai erer. Aró kessú doijjattún dóri loi zai Bangladecór manúic fúdda Bormár mazé loi zai, Arkanor hékula loi zai ziyól marer goi. Iín bicí córmor hotá. Iín bicí de asé begairoti hotá, fúnile uddá de asé bicí ocánti lage de hotá. Ei Mog bagi ziyól hána ziín asé, Mog bagi militerir agor furan gáñthi ókkol, furan gáñthi híinoré itará ziyól hána banaiyé Mog bagi. Ei ziyól hána híinor thíkana ókkol, edres ókkol tuwai tuwai. Thíkana tuwai tuwai, iín de asé ekkán ekkán ziyól hána beggúnor de asé, báñgiyóre guri monco gorí féla foribó, Mog bagi tái no fare fán, Ruáinggare ziyól mari no fare fán, Bangladecór maincóre yó doijjattú loi zaiyaré, dóri loi zaiyaré, héndilla Bormár hékula loi zai ziyól mari no fare fán. Mog bagi etá aijjé de taráttu bicí bol óiye, tará ziín mone hoó ín gorí fare, héndilla dekér uá kiyólla tarár fúañti, tarár uore ekcán loiya manúic nái de etolla. Táigile hátkana ARSA ye loddír, zeddúr fare eddúr. Toi edún Ruáingga aró ín hoçé giyé, bana ARSA ttú honó Ruáinggar dec loi diya foribó héen de no. Mog bagi loi larái gorí gaa gaa ARSA tonzim uggúattu dec lowa foribó de héndilla no. Ruáinggattún aró fathi asé de ítara hoçé giyé. Ruáinggattún aró tinno sairgua fathi asé de ítara ki gorédde? Ítararé onorá aros goró, beggúnottú ettefak ói miliyóre e Mog bagi zalemor fisali lagi táibolla buli. Mog bagiré hámaká fanír muttú adde, doijjar muttú, kulor ottú, hálottú, zalottú, murattún, erattú, farattú, fara ókkolot óiti, fara gáñthi gáñthi Ruáinggar héçe zulum gorér, doijjar lami uçé zulum gorér. Mogor dec ói giyé de né gaa gaa, eçe ar oinno koum nái. Ruáinggar honó hók nái niki Arkanor mazé? E Ruáinggar hók asé né nái, Ruáinggar hók Ruáinggattú faibolla buli Mog bagi terrorist inore hótom goríbolla onorá toiyar lo. Iín beggún Bangladecór Mog ókkol, ziín doijjar mazé bur loi solafira gorér, manúic ókkolore dórer, iín beggún Bangladecór Mog, híine Bangla hotá yó zane. Híine sáf gorí Bangla hotá uddá zane, Mog híine, Mog bagi híine. Te etolla buli Ruáingga koum ókkol, onorá soforor sáte ekkán mac, Romzan macor mazé onorá nomás duwa yó foró, bicí bicí ebadot ó goró, fúañti fúañti nizor koumor azadiré keéngorí loibá de yíanor báfa sinta yó goró. Bangladecór kemot mosóit modarasa asé de inor mazé onorá háñzinna binna dola ódde thal thal manúic ókkol mosóit modarasat nomás foitto zode héçe hárottor mazé jihador abas tuló. Ar de asé duandarar mazé, rastaghátor mazé, bazar azare onora zode éçe Ruáingga koum héndilla bicí bicí dola óde thaim ókkolor mazé, zaga ókkolor mazé onora hotá ókkol tulí dóro. Romzan zai baade, ruzar mac zai baade onora hámaká jihad goríbolla, larái goríbolla Mog bagi loi toiyari lo. Yían nogoródde óile onorár hóiyat Bangladecór kemor mazé 10 bosór giyé goi. 10 bosór zargói, sár mettún aró ho bosór zaibói hísab nái. Honó duniyaiye dece Ruáinggare dec loi di nofaribó, dec loibolla, hók loibolla, azadi loibolla. Zar fucá tattú hóssa gora foribó, nizor lara foribó, nizottún hámaká zuddó jihad gorí lou féla foribó Arkanor zobinot. Lou nodiyaré de asé, faní diyaré Arkan azad noóibo. Lou diyóre, lou dhaliyóre Arkanoré azad goríbolla bóli juan óiti burá, hár tokka tokkar manúic ókkol faille maiyafuain foijjonto toiyari goró. Maiyafuaindóre foijjonto de asé mani ki átiyar dorái do. Arkanor zobinot kessú Ruáingga asé de ítararé foijjonto Moge thani loi loi, Mogor bútore gola feli Ruáinggare mara dibolla ítara hondilla gorí kucíc gorér. Iín añárattú suke deká foribó. Bangladecór kemor mazé aiththá uiththá manúic nái. 13 lak, 14 lak, 15 lak maincóttun 1 lak manúic niyalai nofaribá. Ar zodi híyan nogorór héen óile onora larái goróiya no, jihad goróiya no, hók azadi tuwaiya no, loiya no, ódode refuzi boni boiçár mazé de asé foriyad diya, foñsa gola, héndilla soil ókkol, héndilla fiyañs ókkol, alu gula ókkol, héndilla foñsa hánar mazé zindigi zaibogói. Zodi sóiyi ham ziyán asé nizor wotónor muhábbot nái de óile, zobinor meçilla ador nái de óile, añárar decór meçilla o zobinolla onoráttu ador nái de óile, e foriyad diya foñsa gola híin háibolla boi táiba de. Onora zodi agor dóilla kúra bandi, cúndor gorí két bari gorí, gór bari gorí, agor dóilla decór mazé cúndor gorí, zar gór tar duar, zar bíça tar tar, héndilla gorí cántir saáte táito sóor héen óile, zaito sóor héen óile, agottún e Mog bagi terrorist iínoré ujáça ókkol foñtór keça kuça iín saf nogoródde óile, onorár repatriation honó ottór mazé noóibo, honódin honíkka gorí diyó nofaribó. Kiyólla Arkanor mazé Mog bagi kobza gorí boi táikke. Bormaye saileyó repatriation gorí nofaribó. Borma nize baade naingói nofare. Borma eçe Arkanor mazé nái de, etolla Bormaye honó hísabe tuáñráre duniyar sifot zoriya, internationalor ICC, ICJ, ítara sifot zoriya Bormaye repatriation goijjúm hoileyó gorí nofaribó. Kiyólla military héçe Arkanor mazé foóñsito noder Mog bagi. Te etolla bóli military aiyaré honó Arkanoré azad gorí baade amottor Ruáinggare repatriation gorí faribó de rasta yían dahá nozar. Ar honó ICC, ICJ, endilla ICC zaiyaré Ruáingga Arkan zaiyaré Mog bagi loi larái nogoríbo. Ruáinggattún, Ruáinggar azadilla hókolla Mog bagi loi loçíyore larái goríyore azadi adde hók tuwa foribó mor báiyain ókkol. Te hás gorí Bangladecór kemor mazé, fottí kemor mazé zendilla niki onora zimmadari goródde héndilla Ruáinggar matawala manúic ókkol asó, murubbi ókkol asó. Onora ze honó surote Bangladecór BNP gobormentor loi miliyóre mocuwarar sáte de asé kessú ham goríbolla só Ruáingga koumor azadilla. Ruáingga koumoré honó Bangladeci honó bola zuri repatriation gorí faribó de noó, Mog bagi zodi Arkanottún saf noó de óile. Tóile híanolla bóli onora ekkena ejazot mago. Bangladecór BNP gobormentor support loiyaré onora dhoóñr uggúa miting goríyaré, dhoóñr uggúa de asé miting goríyaré Bangladecór kemor mazé zeto dhilla Ruáinggattún átiyaror fathi asé, iín biyaggúnoré ettefak goríyaré milaiyóre de asé. Híyar baade Bangladecór kemor mazé aró juan fuain ókkol, thennin no olode endilla fuain óileyo, e de asé Ruáingga, Arkan Ruáingga Salvation Armyr fúañti de asé join gorí dibolla kucíc goró. E de asé mani ki Ruáinggar tonzim ókkol biyaggúnoré milai zulai ar de asé ettefak gorí diyóre Mog bagi loi larái gorí faribólla. Bolta agor cóttir saáte de asé ekbar larái honó barbar noó. Lagatar 6 mac lagók larái solaiyaré e Mog bagiré hótom gorí faribólla bóli onora plan program yián hámaká fas goró. Endilla ekkena miting goró de, Bangladecór zetuán kemp asé, 37cán kemp né hotuán kemp asé hoór, biyaggúnottú milaiyaré, zedún murubbi ókkol asó, zeto dhilla faáthor, héndilla átiyar doijjé de faáthor óiti, héndilla de asé Ruáinggar lidarcip hísabe de asé, organization banaiyó de onora, RCPR óiti, Baade asé aró ki ki nam ókkol bout dhílla asé. Héndilla Society for Human Rights asé. Baade de asé CRC neki hoto dhílla nam ókkol asé, RNC neki. Ín beggún milaiyaré onora murubbi ókkol beggúne boiyaré uggúa miting goró de ki, íba de asé zuddó jihad lorair miting. Íba hono ende honíkkere partition gorí dibolla hé miting no. Íba de asé onorattún lorai goríbolla Mog bagir loi toiyari loibolla. Endilla uggúa mocuwarar sáte miting ot boiyó, dhoóñr gorí. Bangladecór BNP gobormentor support loiyaré, age tarár loi mocuwara goró, tarár loi dolaó, taráre duk cúk buzó. Ín zodi no buzó de óile tuáñra, noiya goborment aiccé de íbaré no buzó de óile, tará zani faril, tarfore yó bór ói táibo. Onorár dilot ki asé nái tará hoói no fare. Onorá eddúr buzáiba de taráre kúlasa, Mog bagi terrorist itará Arkanor kobza goijjé de goijjé, añárar koum héçe asé de inoré fottí din zulum gorér. Yar baade ítara Bangladecór modé foijjonto aiyar tará góliyoré Bandurbon lóti eçé beggúlla Mog bagi asé. Yar baade Bangladecór doijja ziyán asé, yiánottú Bangladecór manúic ókkol beca beci dóri loi zai de asé. Dóri loi zai ziyól mare, mara dóra goré, endilla baijjar modé mari féle. Tóile iín dekí ar añáráttu beci ocánti lager, añára ar boói no táiggum, sai no táiggum, añára tuáñrattún kessú modot magir, male samane. Tuáñra añáráre lorai goríbolla buli Mog bagir loi toiyar gorí do. Mog bagir loi añára de asé zeén niki lorai gorí ar añárar hókkan añára faibán, añáráre toiyar gorí do. Yiánor modé onorá support táko. Ruáingar fúañti tíaiyóre, Ruáingar átiyar party ókkolóre milai zulai diyaré, yiánor modé asé, onorá añárar fúañti de asé bol do, modot goró. Añárar supportor modé táko. Héndilla de asé hoói ar onorá Bangladecóttu support loibolla kucíc goró. Bangladecór BNP ham faiyé en goilé BNP r bol óiye de beggún doin dháke. Zeén niki añárar Arkan loi ódde bazáiya. De asé mane ki BNP r beci bol óiye de. Óntu haiccó bazar dóri, ikká doón mikká cábor diye bazeban. Tóile BNP zodi Ruáingare zodi modot goré dóile, héntu bútottu tará sailé tarár koumoré foijjonto añárar fúañti átiyar dóra di faribó. Mane ki, endilla cuppa cuppi eriya am fam no. Bangladecór zonogon, pablik asé de, pablikore foijjonto Ruáingar fúañti átiyar dórai di faribó. Ar Jamaat Islam asé de, Jamaat Islam asé de, ítarar loi ar boro boro alem ókkol loi mocuwara gorí aré jihador babote de asé, Bangladecóttu adde Ruáingar fuainoti beggún toiyar gorí aré, uggúa de asé mane ki lakani ko de endilla uggúa fos armit toiyari. Zeén niki Ruáingattú zeto dhilla party asé, iínoreyó party alok alok dóra no zaibo. Zeén niki beggún mujahid group ettefakor sáte Arkanor zobinor modé lamiyoré de asé, terrorist Mog bagir loi lorai goron cúde eddúr. E hotágan onorá BNP re adde Jamaat Islamore buzáiyoré, Bangladecór kessú support loiyaré, onorá ella kani gorí Arkanor zobinor modé fos toiyar goríbolla buli ARSA mujahidin bái endor fúañti oinno party húdda milai zulai diyaré, bolor sáte, zuror sáte, hímmotor sáte lorai gorí faribólla buli toiyar gorí do mor báiyain ókkol. Híyan no goró de óile, híyan zodi gorí no faró en goilé Bangladecór kemot asó de murubbi ókkole zodi e hamán gorí no faró en goilé, onoráttu aró 10 bosór no, 20 bosór táka foribó kemot, híyar baade decót zai no faribá. Oinno decór modé onoráre asté asté resettlement gorí ar homai félaibolla saibó de Bangladece. Kiyólla Bangladecór oinno oinno dec ókkole ehón support no gorédde dehá zar. Héndilla support goittó buli etodine Ruáinga repartition ói zai faitto. Bangladece neize baze hoór. Bangladece hoódde ki Ruáinga iín añár matár uore fuñzá boói táiggé. Ar fuñzá ibá lamaibólla de asé añára duniyait support no fair. Fottí ekkán decóre beci zai zai aró buzái sailam. Goríbo hoóde hásá no goré, añárar fúañti supportor modé no aiyé. Goríbo kintu hoó, no goré honíkka. E no gorónor zoriya onoráttu 10 bosór táki óiye Bangladecór kemot, Bangladece honó decór support no fa. Cek Hasina hóraf óileyo Cek Hasina yó oinno oinno decór modé zaiyóre Ruáingar hálot ókkol buzáiye de asé. Kintu zetún zaiyóre buzá, hétun dáiyaile foórai féle. Dhaktor Yunus yó héndilla zaiyóre boóut dec ókkolor modé buzáiye de asé. Buzái baade dáiyaile uitaráttu foórai zagói, Ruáingalla ódde abas no tulé honó dece. Toi ar de asé ICJ buli hoóde ki goríbo, zeddúr farer abas tuler, Gembiyaye kes án baár de hísabe. Gembiyalla cúkuriya gora foribó, zeddúr fare de asé Ruáingga koumor zulumor abas tulí dóijje dórat táibo, kintu ICJ zoriya honó onoráre repatriation gorí faribó de yían no. Yían keéngorí faribó onorá só, Arkanor zobinor mazé Mog bagi terrorist hodin lok foijja kumiror dóilla gorér. ICJ honó, ICJ r ofisottu honó guli mari ar honó Mog bagi mari faribó né? Ujára zodi Arkanottú sáf no óde óito gile keéngorí hone gorí faribó onoráre repatriation? Honikka gorí no faribó. Onorá repatriation óibolla bóli onoráttu Arkanor zobinor mazé larái gorí baade Arkanor zobinor ujára keñça kuñça Mog bagi terrorist iín sáf óiye héen goilé, hétunor mazé international e onoráre eddúr hoi faribó de ki, tuáñrar zobinot tuáñra zogói, tuáñrar zodi honikka Bormáye zodi aiyóre felin leyar zodi boum ókkol maredde óile, hétunor mazé Bormáre añára saf ókkol diyum, duniyai lom zinda asé, hétunor mazé pecar diyaré, hosúri diyaré, Bormáre de asé honókkan goríyum. Hétunot Bormáre ya goillé gorí faribó de. Mog bagi hoóde íba honó internationalor bútore no. Íba eggúa bagi group, terrorist group. Íba gonar baár kulor group. Íba yá Arkanor zobinor kobza goijjé, íba yá honó koum loiyaré goddari gorér. Tóile íbaré international e foijjonto rukí no farer. Onorá hoi faro. International e bagi group ore rukí no fare. Mana gorí fare de. Mana gorí fare de honó bagi group e no fúne. Añára international loi honó baza nái, tarár law kanun ín añára no maniyum, añárar decór ham añára gorát tákiyum. Mana goillé goríyum, no goillé goríyum, añárar ham añáráttu gorát táka foribó goi. Ziín Mog bagi terrorist asé ítara, hámica hoóde uzan gorát asé de, honíkkor hotá no fúne. Honíkkor hotá no fúne de hísabe. Marar zoriya fúnile fúnibo de, no mari aró honó no fúnibo. Tóile mara hattú foribó, Ruáingattú foribó, héçe honó ICJ honó guli maitté no zaibó Mog bagiré. Ar honíkka no zaibó, honó decé no zaibó. Toi hétolla mor báiyain, Ruáinga zon foti foti, Ruáingar morotfuain ókkol, juan bura beggún, maiyafuain fúdda, farodde óile átiyar dóra diyaré, thinnín loiyaré, Arkanor zobinor modde asé, endilla gorí uggúa larái sola foribó, íba Ruáinga koumolla akéri larái buli hoiyaré. Ibár modde Ruáinga noóile zita, noóile mora. Diyánottu honó ekkán. Héndilla de asé mani decision faisala onoráttun ba bicí risk loiyaré de asé. Arkanor zobinor modde lama foribó de, zibá de asé ibá añárar akéri larái. Ibár modde noóile Ruáinga fúrai zaiyum boi, noóile Ruáinga ekkuar hók azadi faiyóre de asé, añárar dec añára azad gorí, cántir saáte zibon zabon olla bocobac gorí fari de héndilla, héndilla gorí goríyum. Héndilla ekkán ereda gorógoi, niyot gorógoi. Allaye zodi onorár niyotoré fura goijjé de óile, Ruáinga zobin, Ruáinga dec, Golden Arkan, Cúnali Arkan, ar Ruáinga zobinor ói zaibói. Yá no goró de óile mor báiyain, Mogoré hábai di, Mogoré hábai di, Mogoré dhorai, át bukot di sai táikko de óile, Moge Ruáingar hók ókkol cínaiyaré hári loi hái feler. Tóile edún Ruáinga iín zaiba hoçé? Añárar koum ibá táibar zaga hoçé? Añárar koumoré refuzi hísabe fottí decór modde tura tura de asé táibolla sára diyéri. Ehón to dekí de fottí decóttun bór ói zargói Ruáingaré. Ruáinga hoóde ibáre ehón sét felaban ói zargói. Kiyólla? Dec sára boinní de hétolla, e decóttu o decót, hé decóttu e decót. Lawarisót dóilla ói giyói añárar hálot. Te añárar ze koumottú théngot tóle meçi nái, dec nái, manúic inor izzot nái. Onorá suké dekór, hoói faro. Decola girós bonibolla, decola koum boni faribólla, arzú tomanna goró. Arzú tomanna goríbar agottún nizor koumor bútottu kessú lou dibolla jane male toiyar ówa foribó. Acá gorí onorá buzí faijjó buli. Assalamu alaikum.